En este experimento utilizamos copas con distintos niveles de agua para tocar notas musicales y componer canciones. Vamos a ver por qué sucede esto. La música y el sonido en general son ondas mecánicas que se propagan a través de distintos medios y que llegan hasta nuestros oídos. Las notas musicales están dadas por la frecuencia del sonido. La frecuencia son las veces por unidad de tiempo que una onda recorre un espacio. Cada objeto tiene una capacidad distinta para transmitir las vibraciones que producen las ondas de sonido. Los objetos con una mayor capacidad para deformarse permitirán que las ondas de sonido viajen a través de ellos más rápidamente, produciendo frecuencias más altas y por lo tanto notas musicales más agudas. Cuando golpeo la copa vacía, esta produce un sonido y este sonido es la frecuencia más alta a la que puede llegar. ¿Por qué? Porque conforme le voy poniendo agua, voy cambiando su capacidad para deformarse y transmitir las vibraciones. Con la misma fuerza con la que antes hice vibrar una copa, ahora tengo que hacer que vibre la copa más el agua que hay dentro de ella. Así que el sonido pertenece a una escala menor o más grave. Del mismo modo, si yo golpeara la copa en su punto máximo de agua, esta produciría el sonido más grave que puede producir. Recordemos que la fuerza con la que perturbamos un medio es proporcional a la velocidad de la onda. Entonces, fuerzas distintas producirán frecuencias distintas. Un ejemplo donde podemos ver de forma clara este fenómeno es en la guitarra. Si yo aplico sobre la sexta cuerda una fuerza moderada, sonará así. Sin embargo, si aplico más fuerza, produciré sonidos distintos dependiendo de la presión que aplique. Entonces podemos concluir que la nota que produzca una copa al ser golpeada dependerá de dos cosas: la fuerza con la que se le golpee y la cantidad de agua que tenga. Utilizando la app de Firefox, pudimos asignar una frecuencia y una nota musical al sonido que producían nuestras copas en sus distintos niveles de agua. Para hacer esto, buscamos la frecuencia que nos arroja la lectura de Firefox y la comparamos con la tabla de frecuencias. Así sabemos cuál nota es la que está sonando. El grosor de las copas determinará a qué octava pertenecen, pues entre más delgado sea el cristal, mayor será su capacidad para transmitir ondas y por tanto será más alta la frecuencia. Mis copas pertenecen a la octava 6 y 7. Ahora que sé cómo funciona la física y el sonido, es hora de usar mis copas de agua para hacer música. Claro que no podía faltar, así que me junté con el genio musical Carlos Sebastián Ortega, que también toma temas selectos de física, e hicimos un cumbión. Esta es la cumbia de las ondas y el sonido. Cumbia. Propagación de las ondas. Física.